Dile a Cherín que saque el bote de agua. Camina, pronto, tira. No vaya a manejar el negociador, Carlos, que puede venir un golpe. Si
Oye, mira para acá. Ya la ve. Tú puedes llegar. Te va a matar, te va a matar. Si te matas, te va a quedar aplicado. ¿Cómo te digo que tú? Tiro golpe. Tiro golpe. Se duele con golpe que gana. Contesta, Tira, sigue tirando. Camina. Oye, tú tienes ahí. Tú tienes ahí. Sigue tirando. Que tire. ¡Usa ya! Si él viene para arriba, te usa ya, Carlos, por ahí. ¡Coño, métele! ¡Cuando no hombre también! ¡Tira! Tú lo tienes ahí, tira. A recibir todos esos golpes. 10 segundos. Usa ya, viene. Tira, golpe, tira. 5. Tira, sube el golpe ahí. Sube ahí. La bazooka mental. La bazooka mental. Ay. La bazooka mental. Enfócalo. Ese criminal, ese mismo, ese que viene ahí, ese.